usa nga lumalabay lamang. Ang atong puloy anang tua sa langit, sa atong Dios gianda. Punos kasalanan, punos sa kagubot o kapakyasan. Iksuon dili ni ang atong puloy-anan. Ato ka sa ubang iksuon sultihan ko ikaw, biyain ang tanan ug magtigom tagbahan dito sa langit nga puloy anan. Langin na puloy anan. Apuloy anan. Amin. Amin. That is first right. Uy. Amin. Have you forgot? Look, lying is...